deulu Capel y Priordy wedi bod yn gwneud ein gorau i ofalu yn cymuned yn ystod y cyfnod clo drwy baratoi oedfa ddigidol bob Sul ar gyfer aelodau a ffrindiau a chynnal ysgol Sul a sŵn. Mae'r tîm bugeilio wedi bod yn brysur yn siopa i'r aelodau sy'n hunan ynysu. Rydyn ni plant yr ysgol Sul wedi creu ac anfon cardiau atynt. Cludo tip rhynawn i bob stepen drws. Hanner sgwrs dros Zoom a helpu rhai aelodau i weithio Zoom. Afaned cyn oswylio gan bod oriau'r nos yn hir yn ystod y gaeaf. Gofalu am deulu'r tŷ capel sydd wedi dod atom o Syria i fyw. Ond rydym wedi bod yn parhau o ofalu am y gymuned hefyd. Tacsi bwyd i banc bwyd! Pasta! Clowns! Papur toilet! Bant ni, boys! Cyflwyno nwyddau crefft i cartref Plas y Dderwen. Cyflwynio nwyddau i wardiau ysbyty Glangwili. Codi arian i Tarian Cymru i brynu PPE a bore coffi Macmillan yn ein ceir. Cefnogi cymor snodol. A chefnogi apel anrhegio Nadolig Cyngor Sir Gar. Teulu ydyn ni yng Nghapel y Priordy. I ni wedi gwneud ein gorau i edrych ar ôl ein gilydd a'r gymuned yn ystod y cyfnod clo. A byddwn yn parhau i ofalu am bob un i'r dyfodol.